Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt mudeli linki analüüsi tarkvaraga. Täpsemalt linkid sa Autodesk Revit mudeli Autodesk Robot Structural Analysis tarkvaraga. Järgid seejärel olemasolevaid koormuseid ning seadistad automaatsed koormuse grupid. Lood lõplikel elementidel baseeruva elementide võrgustiku ning vaatad tulemusi diagrammide ning kaartidena. Kasutad ka töövahendeid, mis aitavad sulle arvutada sobivaid konstruktsiooni elementide ristlõikeid ning seeläbi siduda uued ristlõiked ka mudeliga. Kasutad töövahendeid, mis liidavad omavahel posti ning tala ja seejärel lingid Revit mudeli uue mudeliga, mis saadud robot Structural Analysis mudelist. Autodesk Revit tarkvaras ava näitefailide kataloogist fail nimetusega integrationanalysis.rvt. Seejärel View Control ribapaanilt lülita sisse analüütilise mudeli kuva Show Analytical Model. Analüütiline mudel kuvatakse ühes füüsikalise mudeliga. Klikin seejärel Temporary View Properties peal ja valin hüpikus Temporary Apply Template Properties. Avanevas dialoogis Names sektsioonist võtan Analytical Model Without Loads ning klikin OK. Füüsikalist mudelit enam nüüd ei kuvata. Ma suurendan mudeli vaateala sellesse nurka ning ribapaanilt Analyze Analytical Model Tools ning seejärel klik Adjust nupul. Joonise alas klikin nüüd põranda komponendil ning vajadusel võin kasutada ka tab klahvi, kui kohe õige objekt hiire all ei kuvata. Teen kliki, et see põranda komponent valida. Ribapaanil Modify Analytical Flows Alignment Method veendun, et siin oleks valitud Auto Detect. Põranda perimeeter on sellega redigeeritud. Teen kliki tühjas alas, et komponendi valik tühistada. Ribapaanilt Modify ning Modify Tahvlilt valin töövahendi Align. Joonis alas klikin sellel sõlmel kui reference sõlmel. Seejärel sõlmel, mida soovin tirida samasse punkti. Klik. Sõlmed peaksid nüüd olema joondatud. Sellega oleme redigeerimise praeguseks lõpetanud. Edit Analytical Model ja klikin Finish. Vähendan mudelit ning alumiselt nupupaanilt valin Temporary View Properties ning Temporary Apply Template Properties. Dialoogis valin nüüd Structural Analytical Isolated 3D ning klikin OK. Nüüd kuvatakse ka konstruktsiooni koormused. Mudeli eksportimiseks Autodesk Robot Structural Analysis Professional tarkvarasse liigun ribapaanile Analyze, Structural Analysis, Robot Structural Analysis ning siit hüpikust võtan Robot Structural Analysis link. Klik. Dialoogis Integration with Robot Structural Analysis. Klikin esmalt Send Options nupul. Siin saan kontrollida sätteid, mis moodi ülekanne toimub. Klikin OK. Dialoogis Integration with Robot Structural Analysis. Klikin samuti OK. Alustatakse mudeli eksporti Robot Structural Analysis tarkvarasse. Kui kuvatakse valik, kas soovin näha ka veateateid, siis valin praegusel hetkel No. Seejärel on avatud juba Autodesk Robot Structural Analysis Professional tarkvara koos importitud mudeliga Autodesk Revit tarkvarast. Valin menüüst Tools, Preferences. Avanevas dialoogis sektsioonis Languages, Regional Settings veendun, et hetkel oleks valitud siin Create Britain. Klikin Accept. Juhul kui kuvatakse dialoog, kus palutakse parameetrid konverteerida hetke normi järgi, klikime muidugi Yes. Mudeli akna all osas paneme tähele väiksed nupukesi, mis siis mõjutavad hetke vaate esitust. Klikin nupul Support Symbols. Panen tähele, et see läbi saan mõjutada, kas kuvatakse kindlaid sümboleid mudeli alas või mitte. Klikides aga nupul Section Shapes näen nüüd ka ristlõikeid enda mudelis. Hetkel lülitan nende kuva uuesti välja. Järgnevalt vaatame koormuse gruppe. Muutuvate koormuste Live Load vaatamiseks Autodesk Robot Structural Analysis tarkvaras liigun Selection nupupaanile ja hüpikust Cases valin 2 LL1. Vaateakna alumiselt nupupaanil klikin Load Symbols. Sellega olen aktiveerinud muutuvate koormuste sümbolid ka enda mudeli vaates. Lumekoormuse vaatamiseks uuesti Selection nupupaan Cases ning 4 Snow. Koormuse sümbolite peitmiseks klikin taas nupul Load Symbols. Nüüd liigume võrgustiku loomise juurde ja vaatame ka, kuidas viia läbi arvutust. Esmalt kuvame vertikaali. Selleks joonise ala all liigun 3D nupule ja valin siit X, Z. Selle kõrvalt valin omakorda hüpikust Revit F. Menüüst Geometry valin Claddings ning valin välisperimeetri punktid, et moodustuks kinnine perimeeter ja seejärel esimene punkt uuesti. Sulgen Claddings dialoogi Close. Kasutades View Cube'i valin Top Front isomeetrilise vaate. Selection nupupaanilt valin koormuse DL1 ning samalt nupupaanilt Parse hüpikust võtan Panels
All joonis alas veenduksin, et kõik tahvlid on valitud. Standard nupupaanil klikin nupul Options of FE Mesh Generation. Omakorda avanevalt nupupaanil klikin Meshing Options peal. Dialogis Meshing Options paanil Meshing Methods. Kontrollin järgmiseid sätteid. Available Meshing Methods valin Complex Mesh Generation. Mesh Generation sektsioonis veendun, et oleks valitud Element Size ning Element Size kasti panen 1 meeter. Liigun paanile Method Parameters ning tühistan valiku Regular Mesh. Selle asemel valin Refinement. Klikin OK, et dialogist väljuda. Tagasi Options of FE Mesh Generation nupupaanile ning klikin Generation of Calculation Model. See samm võib veidi aega võtta, sest hetkel toimub lõplik elementide võrgustiku loomine. Kui kuvatakse Calculation Messages, hetkel sulgen selle dialogi ning teen kliki tühjas vaateakna osas, et mudeli komponentide esiletõstmine tühistada. Panen tähele, et nüüd kuvatakse ka lõplike elementide võrgustik mudelil. Soovi korral võin suurendada, et näha täpsemat võrgustiku esitust. Liigume nüüd koormuste seadistamise juurde. Valin menüüst Loads ning Automatic Combinations. Dialogis Load Case Code Combinations valin Full Automatic Combinations ning seejärel klikin OK. Mudeli arvutamiseks Analysis ning Calculations. See samm võib taas veidi aega võtta. Kui kuvatakse teavitus, kas soovin jätkata, vastan selles dialogis alati yes. Kui kuvatakse calculation messages, sulgen selle close nupust. Nüüd, kui ma liigun hüpikusse cases, panen tähele, et see kuvab oluliselt rohkem erinevaid koormuste gruppe. Veendun, et valitud oleks 1DL1. Arvutustulemusi saab vaadata mitmeti. Esmalt võtan results ning valik maps. Dialogis maps ning paanil titled rida displacements U ja topelt V valin kastikese, mis järgib veergu Z. Seejärel liigun paanile scale ning color palette nimekirjast valin 256 kolos, user limits, maksimum panen kui 2 mm. Seejärel klikin apply, et näha arvutustulemusi ka mudeli peal. Lähen uuesti maps dialogis titled paanile ja dialogi alumises osas valin ka With FE Mesh, klikin Apply. Arvutustulemustega koos kuvatakse ka lõplik elementide võrgustik. Tühistan valiku Displacements Real ning vajutan uuesti Apply. Seejärel sulgen ka Maps dialogi. Alumiselt nupupaanilt valin Panel Interiors, et nende kuva peita. Saan ka võrgustiku siit kiirelt peita, klikides Calculation Model Finite Elements. Valin nüüd menüüst Results Diagrams for Bars. Paanil NTM valin MY Moment, paanil Parameters Diagram Description valin Text ning sektsioonis Positive and Negative Values valin Differentiated. Sektsioonis Filling veendun, et valitud oleks Filled. Nüüd klikin Apply, et tulemused kuvada mudelil. Kuvatakse nii diagrammid kui omakaal. Cases hüpikust valin nüüd LL1. Nüüd kuvatakse mudeli dünaamilised koormused. Dialogis Diagrams liigun taas esimesele paanile NTM ning võtan ära linnukese MY Moment ja vajutan Apply. Seejärel sulgen ka dialoogi Diagrams Close. Vaatame nüüd lähemalt teraselementide disaini. Menüüst Design valin Steel Members Design. Kuvatakse terase disaini, töövahendid, dialogis Definitions ning paan Groups. Klikin New nupul, Name kasti, kirjutan Columns. Material nimekirjast valin Steel. Liigun nüüd Selection nupupaanile ja klikin Par Selection. Dialogis Definition of Code Group klikin Yes. Klikin uuesti Par Selection peal. Paanil Attribute ning Section valin 305-305-97. Seejärel klikin nupul Add, mis on roheline plus sümbol. Panen tähele, et joonis alas kõrgema tasapinna postid on sellega valitud. Sulgen dialogi Selection nupust Close. Ma soovin valitud elementide gruppi tunnust, mida kuvatakse Par Selection kastis, kopeerida. Valin selle, teen parema klõpsu ja seejärel Copy. Uuesti dialogis Definitions valin Member List kogu sisu ja seejärel vajutan klahvikombinatsiooni Ctrl-V, et kopeerida siia vastav elementide gruppi tunnus. Klikin Save nupul. Klikin nüüd joonise tühjas alas, et elementide valik tühistada. Definitions Groups klikin jälle nupul New. Nimeks seekord Beams. Material List veendun, et oleks valitud Steel. Kui kuvatakse dialoog, mis küsib, kas soovid muudatusi salvestada, siis taas vastame Yes. Klikin nüüd Par Selection nupul ja vastan Yes, et muudatusi salvestada. Seetõttu klikin uuesti Par Selection peal, Attrib paanil, Section ning valin Ctrl-klahviga 254-102.
28 ning ka järgmise 305-165-40. Klikin nupul Add. Joonis alas peaksin veenduma, et kõik viimase korrused alad oleksid valitud. Seejärel sulgen dialoogi Selection Close. Kopeerin taas valikugrupi tunnuse, parem klõps ja copy ning lisan selle Definitions ning Member List väärtuse asemele. Valin eelmise väärtuse ja Ctrl V. Dialoogis Definitions klikin nupul Save ning klikin taas joonise tühjas alas, et eelnev valik tühistada. Dialoogis Calculations ning sektsioonis Verification Options valin Code Group Design. Valin kastikesega ka Optimization. Code Group Design Real klikin nupul List. Dialoogis Code Group Selection valin eelnevalt defineeritud elementid Beams, Columns ning klikin nupul Add. Sulgen dialoogi Close nupust. Dialoogis Calculations klikin nüüd Calculations nupul. Dialoogis Code Group Design ma näen rohelist indikaatorit siin, mis ütleb, et komponendid on optimaalsed. Valin seejärel ühe elementidest, mille juures on OK märge. Teen vasaku kliki. Kuvatakse Results dialoog. Siin näen täpsemat arvutust. Simplified Results ning Detailed Results. Sulgen Results dialoogi siit ülalt listist. Seejärel endiselt Code Group Design dialoogis klikin nupul Change All. Dialoogis Autodesk Robot Structural Analysis klikin Yes, et muudatusi teostada. Sulgen Code Group Design dialoogi siit ülalt listist ja neid arvutustulemusi ma ei soovi salvestada. Panen Cancel. Konstruktsiooni ümber arvutamiseks valin menüüst Analysis ning seejärel Calculations. See arvutus võib taas veidi aega võtta. Kui kuvatakse analoogne teavitus, vajutan nendele alati Yes. Calculation Messages sulgen dialoogi. Järgnevalt vaatame ühenduspunktide disaini. Esmalt menüüst Design ja Steel Connections Design. Kuvatakse lisatöövahendid. Alumiselt nupupaanilt klikin Section Shapes selleks, et minu talad postid oleksid 3D-esitusena samuti näha. Suurendan konstruktsiooni ülemisse otsa ning valin näiteks selle posti ja tala, hoides all kontraklahvi. Seejärel klikin ülemisel nupupaanil New Connection for Selected Bars. Kuvatakse dialoog Define a Pinned Beam to Column Flange Connection. Kuid hetkel ma valin ühenduse tüübi ümber, nimelt klikin Connection Type Change ja seejärel avanevalt nupupaanilt omakorda Change to Frame Knee Connection. Panen tähele, et dialoogi sisu nüüd komponentide tähenduses muutub ja ka nimetus. Dialoogis Pulse sektsioonis panen järgmised parameetrid. Pulse, diameter M12, class 6.8. Samal ajal võin mudeli aknas liikuda paanile Connection View ning näha siin hetke eelvaadet enda ühendusest. Jätkan muutmist. Number of rows panen 3. Horizontal spacing 25 mm ning distance from edge 35 mm. Seejärel klikin Apply, et näha muudatust ka enda ühenduspunkti vaates. Sulgen dialoogi klikides OK ja sulgen ka Connection Type Change nupupaani. Nüüd klikin nupul Design of Connections from a Structure. Vastavas dialoogis klikin Code Combinations ning Calculations. Kuvatakse ühenduspunkti arvutustulemused ja muuhulgas märgitakse, kas on piisav. Liigun tagasi Connection View peale ja nüüd uuesti Autodesk Revit tarkvara. Soovin Robot Structural Analysis arvutustulemusi ja ühenduspunkte tuua nüüd Revit projekti. Selleks esmalt klikin Temporary View Properties ja vajadusel võtan Restore View Properties. Nüüd ribapaanil Analyze valin Robot Structural Analysis ning Robot Structural Analysis Link. Avanevas dialoogis valin Update Model ning seejärel klikin Update Options. Veendun, et valitud oleks nii Reinforcement Projects kui ka Steel Connections. Klikin OK ja vastavas dialoogis ka OK. Toimub Reviti mudeli uuendamine roboti tarkvarast. Kui kuvatakse teade, kas soovin vaadata ka hoiatusi, vastan hetkel no. Mudelid on uuendatud ja ma suurendan nüüd hoone ülemisse otsa, et panna tähele ka seda, et ühenduspunkt on samuti robotist ülekantud. Võin klikkida ka Realistic Style variandil ja soovi korral analüütiliste joonte kuva peita. Sellega oleme põgusalt tutvunud, kuidas Autodesk Revit mudelit ülekanda roboti tarkvarasse arvutuse teostamiseks ning seejärel uuesti arvutusest lähtuvalt uuendada Reviti mudelit.